Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hamutuk ho Vise-Ministru Saúde Bonifácio Maukoli hala'o inaugurasaun ba Sentru Onkolojia iha Hospital Nasionál Guido Valadares, HNGV. Serimónia inaugurasaun ba Sentru Onkolojia ne'e hala'o iha tersa-feira, loron 30 fulan Maiu tinan ne'e, iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Diretór Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Alito Soares, hateten, Sentru Onkolojia ne'e liga kedas ho pasiente sira ne'ebé mak transfere ba rai-liur. No kuaze tinan haat ona tratamentu diagnóstiku ba hemodiálise totalmente iha Hospital Nasionál Guido Valadares, nune'e labele transfere tan pasiente sira ba iha rai-liur. Sentru Onkolojia liga ho kedas ita-nian kazu transfer ne'ebé ke ba iha liur, iha kategoria tolu mak aas tebetebes. Husi parte tolu ne'e hela maka kategoria rua. Ida kategoria ita la refere mak hemodiálise. Kuaze besik tinan lima ona, tinan haat, deskulpa, tinan haat liu ona. Tratamentu diagnóstiku ba hemodiálise totalmente iha Hospital Guido Valadares. Agradese mós ba hahú kedas husi Konsellu Doutór Jeto nia ekipa, mai tan Doutór Anseto nia ekipa, atu bele instala sentru hemodiálise, ita labele refere pasiente ba iha liur. Husi tipu tolu ne'e, hela rua mak ita sei buka meius para bele redús, halo tratamentu iha rai-laran. Ida primeiru mak onkolojia. Ba ohin ita bele lansa onkolojia, atu nune'e ita-nia ekipa sira atu bele halo tratamentu manutensaun ba kemoterapia iha ospitál. Agora daudaun atu informa mós ita ekipa ne'ebé ke ekipa onkolojia, kompostu ekipa tolu, onkolojista rasik, lidera husi Doutór João Teodósio, onkolojista ita timoroan foin na'in-rua, Doutór Didi, espesialista Brigada Kuba, iha tan foin gradua tan mai tan onkolojista ida, iha hamutuk sira na'in-tolu ho ekipa Kuba hamutuk na'in-haat. Entretantu, Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, liuhusi Sentru Onkolojia ne'e hato'o ba dirijente iha Hospital Nasionál Guido Valadares no profisionál saúde sira atu kontinua esforsu hodi hadi'a asesu ba prestasaun kuidadu saúde espesializadu sira. Guido Valadares. I ohin ita iha ne'e koko atu haree fila fali ita-nia fó pasu ida tan ba iha ita-nia sentru espesializadu ida. Ita-boot sira hatene katak agora daudaun ita iha sentru espesializadu ida ba iha nefrolojia nian, mak ita iha ita-nia hemodiálise, prontu agora ita hahú ho ita-nia sentru ba onkolojia nian. Ida-ne'e atu hato'o de'it ba ita katak dirijente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares hamutuk ho profisionál saúde sira kontinua halo esforsu hodi hadi'a asesu ba prestasaun kuidadu saúde espesializadu. No mós buka meius hodi hadi'a jestaun servisu ne'ebé iha, inklui asesu ba informasaun, rekursus no servisu ne'ebé ospitál fó no disponivel ba iha ita-nia populasaun tomak. Agradese tebetebes ba doutór onkolojia nian, doutór João, ho ninia ekipa, ne'ebé mak la para atu nafatin kontinua buka meius halo nu'usá atu bele estabelese ou pelumenus iha uluk edifísiu ba iha onkolojia nian. Agradese tebetebes ba ita-boot sira-nia inisiativa, ha'u hatene katak inisiativa ida-ne'e mai husi, la'ós ita-boot sira-nia mesak, maibé mai husi ita-boot sira-nia diretór sira, husi ita-boot sira-nia konsellu diretivu, no mós malu kolegas espesialista sira hotu. Nune'e mós xefe Unidade Onkolojia, João Teodósio Amaral dehan, liuhusi Unidade Onkolojia ne'e atu atende pasiente sira ne'ebé mak ho moras kankru. Hanesan públiku hatene katak moras kankru ne'e mak moras ne'ebé sai preokupasaun ba Ministériu Saúde no mós ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Nasionál Guido Valadares i Ministériu da Saúde lansa tan servisu espesializadu foun ida. ho naran Unidade Onkolojia, ou Sentru Onkolojia. Unidade ou sentru ne'ebé ke sei foka liu ou espesializadu ba iha área atendimentu ba pasiente sira ho moras kankru. Lansamentu ida-ne'e ho intensaun tolu. Primeiru maka oinsá haree i apoiu Ministériu da Saúde em termos de diminui kustus de transferénsia pasiente kankru sira ba rai-li'ur. Hanesan ita hatene katak moras kankru hanesan moras ida ne'ebé ke durante ne'e sai hanesan preokupasaun boot ba Ministériu da Saúde, tantu Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba kustus de transferénsia ne'ebé ke boot ba iha rai-li'ur. Ne'e intensaun primeiru. Intensaun segundu, ita hakarak hahú ou inisia tratamentu kankru iha ita-nia rain rasik. I kestaun terseiru maka ospitál como tal iha ona unidade ida ne'ebé ke bele hahú i inisia tratamentu ba moras kankru, la'ós servisu boot, la'ós unidade i la'ós servisu ne'ebé ke sofistikadu, maibé iha planu oinsá hahú ho tratamentu simples, tratamentu ne'ebé ke ita bele halo iha ne'e, ajusta ho ita-nia kondisaun iha ita-nia rain. Tratamentu ne'ebé ke foka liu ba ami bolu dehan kemoterapia ambulatóriu. Signifika dehan katak pasiente sira ne'ebé ke ho moras kankru ne'ebé ke bele halo tratamentu ambulatoriamente. Pasiente sira ne'ebé ke bele halo tratamentu, depois de tratamentu remata, la iha efek samping, la iha problema ruma durante tratamentu, bele fila ba uma. I agradese tebes ba apoiu husi Hospital Nasionál Guido Valadares, Ministériu da Saúde i ha'u-nia ekipa sira ne'ebé ke hamriik iha kotuk. No partisipa iha serimónia inaugurasaun ne'e mak Diretór TIC Timor, Diretór SAMES, Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, pesoál saúde no mós konvidadu sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.